Jadi bakal kali ini aku akan unboxing kata pensil BT21. Nah, jadi sebelum video aku mulai, kalian jangan lupa subscribe di bawah ini, klik loncengnya agar kalian kalau aku ada video baru kalian bisa langsung nonton. Jangan lupa kalian like, comment, and share. Nah, daripada kita kelamaan ngomong, jadi langsung aja kita ke videonya aja. Let's get started. Jadi ini kita punya kotak pensil BT21. Di sini ada Koya, Tata, Kuki, Fan, RJ, Mang, Cimi, Koya. Shukinya ya. Shukinya kecil dan sini paling besarnya Koyanya. Dan di sini ada tulisannya come and play with us. Artinya itu ayo, come itu kan ayo, and itu kan dan, jadi ayo, dan play itu kan bermain, with itu bersama, use itu aku nggak tahu apa. Jadi kita dalam bahasa ini tuh ayo dan kita bermain. Nah, jadi tulisannya kayak gitu. Ini nggak sabar banget sih. Nah, di bawahnya itu baru ada bintang-bintang, guys. Ini aku milih warna pink, ada yang warna biru, tapi yang paling gedenya itu si RJ nya nih. Ya udah, langsung aja kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. Kita langsung pakai gunting ya. Wow, di sini ada tulisan BT21, guys. Terus ini banget ya, guys. Dalamnya gabus, guys. Makanya dia kayak besar gitu ya. Di sini ada gabus gede amat. Ada gabus, guys. Wow, di sini ruangannya warna putih. Penyimpanannya juga lumayan gede ya. Tergantung sama harganya, guys. Kalau harganya murah pasti bahannya jelek, kalau harganya mahal pasti bagus. Ini 25.000, guys. Aku beli baru aja sih, tapi dikasih pasnya 20.000. Jadi kita langsung masuk kembali ya. Dia itu bisa untuk apa-apa ya. Nah, ini tas aku. Jadi aku juga mau unboxing tas aku. Kita keluarkan dulu ya. Ini tasnya nih. Bukannya pamer, guys. Aku cuma mau unboxing. Buka juga. Di sini isinya luas. Di sini ada dompetku. Dan barang yang tidak berharga sama sekali. Dah, itu aja sih, guys. Pakai lagi. Nah, guys, ini bagus banget. Wow ya. Makanya ada kayak squishy gitu, soalnya ini ada sponsnya. Aku lebih suka sama ini kalau pensilnya. Aku sebenarnya banyak banget kotak pensil karena aku penggemar BTS, jadi aku beli ini. Nih, kita foto dulu. 1, 2, 3.
Ya udahlah. Kalian jangan lupa subscribe di bawah ini, like, comment, and share ya. Oke, video aku sampai sini dulu. Bye bye, see you, goodbye.